En Europa está el Kraken. En las tabernas de los puertos, los marineros bajaban la voz cuando hablaban del Kraken. Un barco había desaparecido sin rastro. Otro regresó con la tripulación rota de miedo, jurando que unos brazos gigantes habían surgido del agua y arrastrado el casco del barco. Un testigo decía que eran tentáculos que rodeaban el barco como serpientes. Otro aseguraba que escuchó un rugido que venía por debajo de las olas. El mar siempre fue incierto, pero el Kraken le dio nombre a ese abismo. Era el recordatorio de que el océano no solo da alimento, también guarda fuerzas que no perdonan. Cada vez que un marinero bebía antes de zarpar, lo hacía por dos cosas: para las tormentas y para el Kraken. Y aunque nunca lo vieras, la sola idea de su sombra bastaba para que nadie mirara al horizonte sin ningún respeto.